Дойду тэбэр сүрэҕэ Улуу Москуба. Таатта талба талааннаах дьоно Гостинай дворга «Уникальная Россия» форум быыстапкаҕа кытыннылар. Бу президент Владимир Путин биллэрбит Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэтин сылыгар бастакы улахан тэрээһин. Дойду биэһинтэн тахса регионуттан кэлэн омук үгэстэригэр олоҕурбут оҥоһуктарын көрдөрдүлэр. Маны сэргэ төгүрүк остуоллар, дьылабыай көрсүһүүлэр, маастар-кылаастар эмиэ ыытылыннылар. Үрдүк таһымнаах быыстапкаҕа саха норуотун уус-уран оҥоһугун бары көрүҥҥэ хабыллан, көрөөччү киэҥ сэҥээриитин ылла. Таатта улууһуттан уонча маастар кэллэ. Уонна кинилэргэ биһиги улуустан 42 иистэр, иистэнньэннэр уонна уустар үлэлэрин ыыттылар. Онно киһи соһуйуох үлэ ахсаанын аахпыппытыгар 390 үлэ таҕыста. Быйыл билэҕит Саха эрэ Россия холбоспута 390 сыла, ол онно сөп түбэспититтэн бэйэбит сөҕө-махтайа турабыт. Ону таһынан биһи манна кэлбит сырыыбыт ананар. Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар, Таатта улууһа тэриллибитэ 110 сылыгар, Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылыгар, Лука Турнин 105 сылыгар диэн үлэни-хамнаһы ыыта сылдьабыт. Норуот маастара Сүөдэр Чээрин саха иһитин оҥоруунан утумнаахтык дьарыгырар. Маны таһынан санаа баҕатынан араас музыкальнай инструменнары, киэргэллэри, симэхтэри, онтон да атын оҥоһуктары эмиэ оҥорор. Быыстапкаҕа бэл тыксааны кытта оҥорон аҕалбыт. Биллэн турар, бу быыстапкаларга атын регионнар үлэлэрин көрөбүт, диибит. Онно ким биир кыра-кыралаан туохпут эбиллэн иһэр буолла, уопуппут, холобура туох. Кинилэр туохтарын эмиэ ыйыталаһабыт, интэриэһиргиибит. Хайдах хайдах ньыманан оҥороллорун иһин сэҥээрэммит истэр буолахпыт дии. Бары ытыктыыр, киэн туттар киһибит Мандар Уус үтүө өҥөтүнэн Таатта элбэх ааттаах-суоллаах тимир уустарынан биллэр. Саха быһаҕа билигин аар-саарга аатырда диэн саарбахтаабакка эрэллээхтик этиэхпитин сөп. Быыстапка кыттыылаахтара дэгиттэр саха быһаҕын сэргии-сэҥээрэ көрдүлэр, атыыластылар. Саха эрин туһунан билиһиннэрэрбиттэн наһаа үөрэллэр, элбэҕи биллибит дииллэр. Бу быыстапкаҕа бу иһи саха эриттэн кэлэҥҥит киэргэттигит дииллэр. Иһи экспозицияҕа саамай үчүгэй сэргэх элбэҕи кэпсиир диэн үөрэллэр. Оҕолорун иинин дьаһайдаллар эбит, кыра оҕолорун ииннэрин. Быһахтарбытын, батыйаларбытын, муос оҥоһуктарбытын аҕаламмыт Москва олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар көрдөрө сылдьабыт. Үчүгэй баар быыстапка буола турар. Сенан үчүгэй улахан таһымнаах эбит. Дьон-сэргэ бөҕөтө Россия араас муннуктарыттан бары кэлбиттэр иис, иис, уус барыта баар. Дьон-сэргэ иһин бэккэ сырытта. Саха баай культуратын хомус ууһа Эдуард Тарабукин эмиэ билиһиннэрдэ. Сорох хомус диэн тугун саҥа биллэ, сорох саха хомуһа быдан этигэнин биһирээтэ. Хомуһу иһин сэҥээрэллэр. Бу эҥэр Москваҕа даҕаны хайыыллар эбит. Тыаҕа тахсаннар хомустууллар, иһин медитациялыыллар, түмсэллэр дьоннор. Манна Москваҕа маҕаһыыннар бааллар арааһынай хомус, этно-музыка инструменнарын оҥорон хайыыллар, атыллар эбит, онно туттарардым. Эдэр уустар, иистэнньэҥнэр маннык үрдүк таһымнаах быыстапкаларга кыттан билиилэрин-көрүүлэрин хаҥаталлар, салҕыы сайдар хайысханы тобулаллар. Былырыын Марьяна Вячеславовна Невский ларецка барыахха диэн ыҥырбыта. Турбут павильоммут арендатын диэн Таатта культурата төлөөбүтэ. Таатта улууһун дьаһалтатыгар манна биһитини үбүлээн аҕалан олордубутугар выставка кытыннарбытыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Мин маннык улахан выставкаҕа бастакыбын кытта сылдьабын. Олох миэхэ булаана бу улахан опыт буолар. Маннык үлэлэри дьоннор сүрдээх интэриэһиргииллэр эбит уонна сорох оҥоһуктарбын атылааммын эмиэ астынным. Баайаҕаҕа туос моҕол ураһаны тиксибит уран тарбахтаах иистэнньэҥ Тамара Ероева биир дойдулаахтарын оҥоһуктарын билиһиннэрдэ. Баайаҕа нэһилиэгиттэн 17 иистэнньэҥ уонна уус үлэлэрэ турдулар. Көрбүт дьон элбэҕи биллилэр, көрдүлэр уонна атыыластылар. Сөбүлээн ордук маннык туос иһиттэри атыылаһаллар эбит. Таатта улууһун делегацията сорук туруорунан Санкт-Петербург куоракка эмиэ сырытта. Мандар Уус көрдөһүүтүн быһа гыммакка Россиятааҕы кыраайы үөрэтэр музейга кинигэни бэлэх ууннулар. Борис Федорович Неустроев Мандар Уус бэбиэ саата иитиэхтээн биэ ылыбы иитиэхтээн олоҕор киллэби моҕол ураһа бүтэһик кырамталарын бу Россиятааҕы этнографическай музейга хомуйан турар. И от имени Бориса Федоровича и от нас мы дарим вам руководству книги Мандар Уус Моҕол ураһа. Санкт-Петербург куоракка 1912 сылтан «Бродячая собака» диэн арт-кафе үлэлиир. Оччоттон баччаҕа диэри бу подвалга күннэтэ дьон тоҕуоруһа мустан сынньанар эбит. Манна саха биир чаҕылхай уола Баһылай Никифоров Күлүмнүүр Манчаары пьесатын кэлэн аахпыта биллэр. Бу айымньыны биир дойдулаахпыт Мария Егоровна Николаева нууччалыы тылбаастаан биэрбит. Тылбаас диэни мээнэ киһи оҥорбот ээ. Холобур, туох баар аҕалыы тылтан бу нууччалыыга көһөрөрүгэр уопсай өйдөбүлүн таһынан били сүрүн кутун тутар хаама уустуга ол сытар була. Таатталары национальностар дьиэлэригэр Саха сириттэн төрүттээх дьон истиҥник көрүстэ. Дойду ахтылҕанын таһааран сахалыы ырыа-тойук ылланна, хомус дьүрүскэн тыаһа иһилиннэ, оһуохай оройуттан тутулунна. Көрсүһүүгэ сүрүннээн улуус туристическай маршруттара сырдатылынна. Прекрасный музей сегодня показали. Оказывается, глава республики с супругой лично вложили мельницу реконструкцию. Я с удовольствием, если буду, наверное, заеду, поскольку недалеко от Якутска. Көрсүһүүгэ үөрүнү кытта сүүрэн кэллибит, потому что хас ким да кэлли, хим бир били аймак курдук. Этэбин кырадык биир икки үс аймак киһи мууснаҕына обязательно общие знакомые найдутся. Онтон буолна новые идеи, олох маныгыныакка, маныгыныакка, биэҕэ манна баар, ну Онту это расширяет мировоззрение. Таатталар дойду культурнай киинигэр музейдарга, ытык сирдэргэ сылдьан үгүһү кэрэхсии көрдүлэр. Биир күнүһүгэр туруоруммут сорук барыта туолла диэн астына бэлиэтээтилэр. Салҕыы Москваҕа, быыстапкаҕа Кыһыл көмүс үгэстэр диэн культурнай тэрээһиҥҥэ олоҥхоттон быһа тардыыны көрдөрдүлэр, кэлбит ыалдьыттары алаадьынан, тоҥ балыгынан күндүлээтилэр уонна саха бастыҥ үҥкүүтүн, оһуохайы оройуттан туттулар. Показали ярко, мощно, разнообразное искусство. Вам удалось соединить и певческие традиции, и показать какие-то традиционные обрядовые вещи удалось показать. Поэтому я считаю, что все испытали очень большое удовольствие и пользу, потому что все народные традиции, они несут здоровье и радость. Дорогие друзья, я впечатлен концертом Якутии. Настолько красиво, ярко, интересно, как поют, такие голоса шикарные. Как вот, вот я не знаю, как этот инструмент называется, но просто удивительно красиво. Я очень счастлив, что вы к нам приехали, что ваша делегация приехала к нам и показала эту красоту Якутии. Очень ярко было представлено все. Спасибо. Кэрэ бэлиэ тэрээһиҥҥэ Москваҕа олорор биир дойдулаахтарбыт Ия Миккүсярова уонна Дарья Лаврова эмиэ кыттыыны ыллылар. Мин Ия Миккүсярова диэммин, бэйэм Харбалаахха улааппытым. Манна Москваҕа үөрэммитим, үлэлээбитим сэттис сылым буолан эрэр. Николай Николаевич Миклуха Маклай аатынан этнография уонна этнология институтугар аспирантураҕа үөрэнэбин, үлэлиибин. Олус диэн үөрдүм, долгуйдум. Ыҥырыгыт иһин махтал. Мин билигин Москваҕа үөрэнэ сылдьабын. Академия Гнесиных, эстрадно-джазовое отделение. Ону таһынан педагогическай, ол аата вокалга оҕолору үөрэтэбин. Улахан дьону буоллун, кыра оҕолору буоллун, онлайн буоллун, офлайн буоллун, Москва иһигэр Саха сириттэн элбэх баай үөрэнээччилэрдээхпин. Онтукаларбын кытта онлайн үлэлээн-хамнаан билигин дьарыгыра сылдьабын. Академиям үрдүнэн өссө атын проектар эмиэ бааллар. А так бу Тааттабыттан дьонум кэлэллэрин истэн бараммын наһаа үөрбүтүм. Киэн туттабын. Маннык курдук ыраас, атын эйгэлээх, тыыннаах, культуралаах сиртэн төрүттээхпиттэн наһаа киэн туттабын. Онно маннык курдук улахан сиргэ кэлэн бэйэбит ис айылҕабытын кэпсии, ипсии дьарбытыттан астынабын. Оттон биллиилээх хомусчут Ольга Подлужная Уутай ыҥырыыны быһа гыммакка үөрүүнү кытта кэлэн хомуска оонньоон, тэрээһин кыттыылаахтарын сүргэтин көтөхтө. Очень, конечно, рады, счастливы, гордимся, что олох достойно бүгүн представили республику и спели Оһуохай. Я очень соскучилась по родине. Обязательно приедем весной до сайын буолуо ыһыахха. Главное, чтобы сейчас ситуация в мире устаканилась. Уонна барыларга доруобуйаны баҕарабын ис сүрэхпиттэн хайаан даҕаны доруобай эрэ буоллун, дьоллоох буолун, соргулаах буолун. Оны Саха сиригэр уруй айхал! Таатталар быыстапканы сэргэ үбүлүөйдээх биир дойдулаахтарбыт үтүө ааттарыгар сүгүрүйдүлэр. Ол курдук быйыл 145 сылын туолар айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй көмүс уҥуоҕар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Манна Москваҕа үөрэнэр кини хос-хос сиэннэрэ Пермяковтар арыаллаатылар. Быйыл Алексей Алексеевич төрөөбүтэ 145 сыла. Ону бэлиэтииргэ республикаҕа, Тааттаҕа улахан киэҥ бэлэмнэнии үлэтэ буола турарын билэбит. Бу тэрээһин республикабытыгар, дойдубутугар улахан суолталаах буолуоҕун эрэнэбин. Былатыан Ойуунускай 1921 сыллаахха Москваҕа сылдьан анаан-минээн Александр Пушкин пааматынньыгар сылдьыбытын туһунан ахтыытыгар суруйбут. Ойуунускай аатынан Таатта народнай театрын режиссера Валентина Бурнашова уонна Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Гаврил Вырдылин бу ахтыыны киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрдилэр. Оттон хомус аҕатынан билиниллибит Лука Николаевич Турнин быйыл төрөөбүтэ 105 сыла. Маныаха биир дойдулаахтара Москва куоракка аан бастаан саха хомуһун дьүрүһүтэ оонньообут Союзтар дьиэлэрин колоннай саалатыгар сырыттылар. Бу манна кэлэллэригэр кинилэр Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр тэн Суорун Омоллоон делегациятыгар киирэн биэс киһилээх астааптаах делегацияҕа киирэн манна саха хомуһун оонньотор. Онно бүтүн Россиятааҕы уус-уран самодеятельность көрүүтүн түмүктүүр кэнсиэригэр кыттыыны ылаллар. Бу саха хомуһун кэлэн манна иккиһин кэлэн дьүрүһүппүппүтүттэн олус диэн долгуйдубут, үөрдүбүт. Бу курдук таатталар уон күн устата араас бэлиэ сирдэргэ сылдьан үгүһү биллилэр-көрдүлэр, биир дойдулаахтарын үйэтитэр үлэни тиһигин быспакка ыыттылар. Оттон быыстапкаҕа аҥардас көрдөрүү эрэ буолбакка, атыыны-тутууну эмиэ тэрийдилэр. Культура үлэһиттэрин көмөтүнэн барыта 500 тыһыынча солкуобайга Таатта маастардарын үлэлэрэ атыыланна. Уопсай быыстапкабыт кэнсиэпсийэтэ туохха олоҕуран оҥоһуллубут диир буоллахха, Өксөкүлээх Өлөксөй интеллигенцияҕа суругар сүрдээх үчүгэйдик бу норуот уус-уран оҥорон таһаарар бородууксуйатын саха экономикатын кытта ыкса сибээстээҕин эмиэ ыйан турар. Ол курдук биһиги баар ресурсаларбыт дии туой, туос, талах, мас, тимир, сиэл, кыл, тирии ити көмөлөрүнэн үлэни тэрийиэххэ сөбүн туһунан эмиэ хоруйан турар сөп. Онон онно батыһаммыт онно үлэ барда сөптөөх гынан ис хоһоонугар сөптөөх гынан оҥоһулунна. Баҕа санааттан элбэх үлэ миэстэтэ арыллыа этэ буоллаа дии. Тоҕо диэтэххэ билигин наһаа сытыытык турар биһиэхэ дойду үрдүнэн проблемабыт дьон үлэтэ суох буолуута улахан проблема. Онтон мин биһи анаабытыгар бу уус эйгэтигэр киһи бэйэтин миэстэтин булан, онно үлэ миэстэтин оҥостон үлэлиэн сөп. Төрүт ол кыаллар дьыала. Түмүккэ быыстапкаҕа кыттыбыт иистэнньэҥнэр уустар дипломнарынан, махтал суруктарынан наҕараадаланнылар. Оттон бары кыттыбыт дьон туоһу сурук тутуохтара. Маны таһынан Таатта сэттэ маастара Россиятааҕы декоративно-прикладной искусство худуоһунньуктарын сойууһугар киирдэ. Этэҥҥэ ким да ыалдьыбакка, туруоруммут соругу барытын ситиһэн, дойдубутугар эргилиннибит.